Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay kanbiag ita ket manipod ken ipagayam tayo a Gemma. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin idanon kumanpay ti nabara a panangkablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadagiti drama nga inkam dengdenggen iti inaldaw. Kastameten kadagiti padak anaayat a dumdumngeg iti daytoy a programa. Naawisak met a nagsurat tapno inak ibinglay ti nagbalin a padas ko. Padas ajak tupulos malipatan gapu iti apagbiit a ragsak anang ted iti saem kanyak. Ket tapno nalawag ti amin rugyak nga roden ti ag salaysay. Insan! Oh, ada ka matinsan, Walter. Nasapakan sakit di ngayon malatiw ah. Insan, aywan, malagip mo ka diti kunak ngayam amukan ka? Ah, jay ko na mga road rider, insan. Insan, saan nga isuti mo na gwapo akas kanyak? Angam nasingpat. Anya? Sika talaga, Walter. Amom, insan, sa anak matkat ngagbirbirok iti gwapo. Ti birbiro kag iti may sa lalaki, kat jay mangayat kanyak iti napudno. Tauray kukwa na amin ak kinagwapo, no sadot ken artekmet, ay, uray saanan, insan. Gusto ka, insan. Kahit ni Patrick day ta. Iso ti lalaki a birbiro kam, ken talaga aparakan ka. Anya? Kasano ka kumamat a nakasigurado iti dayta, insan. Kat ni ultimo aniniwa na dayta a Patrick kat jakpay nakita. Kinapudno na, insan, kahit nag-text itay. Kuna na nga umay nakapasyaran. Ha? Kaya't mo asawan, umay ita dito'y balay? Insan, kurso na anak namin ni Patrick aparakan ka. Malaksid na singpet. Nagagatpay. Is mamatiak nga wan tiag balin na parikot. No bilang da kayo tiag kagasat, insan. Anya? Pudno ti bagbagang, insan. Makitak ngamin, nga doon nagitibanag ang pagparehasan nyo. Kas kumaitian niya, insan Walter. Ag-rides. Kaya't wasawan, tiag motor. Ag-road trip, kas jay. Isma, nas ka na makabagam mo kayon. Iti kas na, saan na makabirok iti sa balay? Hi, Gemma. Oh, Patrick, nagsubli ka mat. Apay, ada na lipatam? Kuha, awan. Gumata ang iti soft drinks. Nagbara ngamin ti panaman. Kaya't ko ti uminom iti nalamiis. Ah, okay. Mabit lang nga ro data mga laak. Oh, at to yung tigat-gata nga ma-soft drinks, Patrick. Agyaman ak, Gemma, ha? Oh, bayad ko. Oh, at to iti suklim. Agyaman ak, Miss Beautiful. Awan anyaman na, Patrick. Uwan gayam, Gemma. Anya day, Jay? Amangan na mabali na maala ti cellphone number mo. Kan Facebook account mo. Kat mabali na. Puto nga rodan ti cellphone mo. Tai-type ko ti number ko. Kan Facebook account ko. Agalas 10 matgaya man iti rabi. Ay, nagbit mat na ti oras. Idulin ko na iti lesson plan. Ituloy kong tumanan inton bigat. Ay, makaturturog ako na talaga. Asino nga tamat yan? Chat iti kastoy nga oras.
Ay, ang basag mong paisak bayan ka maturog. Ngimat gayang Patrick. Hello, Gemma. Nakariin ka kadipay. Ang mga numabalin nga umawag hak. Diyak ngamin makaturog. Kaya't ka kumakasarita. Kung nakamaturog ako nga umawag ka nung pa'y mati Patrick. Replyak. Maturog ako man. Nung ko na mga umawag ka, mabalin lang tamat. Send ko na. Umawag mo't ngagpaisog tilo ko. Song batak panlangan. Itikas ta. Awan mo't may bagbagana. Hello, Patrick? Ay sos, italaang manon amakitak ti kasta kinaragsak mo anak ko. Pagatlapayag mo ti isam mo. Apay, boyfriend mo ka din ni Patrick. Ninanang ti naman madlaw na. Amo, manak ko, awan mo't katdakas na nubilang. Agpada kayo mat nga addan iti husto atawan. Malaksid iti dayta, addaan kayo matan iti natalgad at trabaho. Kan maysa, makitak mo't ti kinasingpot ni Patrick. Saan laeng adayta, na respeto pa eh. Kaya't yu asawan. Kaya't yu mat ni Patrick para kanyak nanang. Ay katwan nulakit di tagin inayat kayo. Asino ak kumangay mo't amang lapad iti pagragsakan nyo anak ko. Agyaman ak nanang. Sungbatam kit din, iti kasta, mapagsasaritaan tayon adagos ti panagkalay sayo anak ko. Magagaran akon ang maaddaan iti apo ko. Anya? I love you, Han. Thank you for making me officially yours today. Sus! Adapay mo't pa English mo Amangan mo't no aging galang iti damo day tanga I love you, man. Sana. Di met nagkariakan ka. Asi ka lang ti babae nga ayatek. Naging gatong palbiyag ko. Si ka lang ti babae nga ayaten. Kanipatag ko. Aging gat maudi nga angas ko. Talaga? Uwen ko naklangaro din. Sika kat siksikan tula ti babae nga agtagi ko iti puso. Sika, awan sa bali. Gemma Villanueva. Agyaman ak Patrick. Namnamaam asiksikan tula ang matilalaki nga ayatek. Kan ipatig ko aging gatong palbiyag ko. Sika kat sikala ang tilalaki nga agtagig ko iti puso kan kararwak. Ikarik day tayo ti batog ko alangit. Patrick Villanueva. Agyaman Han. I love you so much. I love you more. Ikarik di kanto pulos panawan. Di kanto pulos paldaangan. Ipaay ko ti aglaplapusanan aragsak. Ket agden nata aging gatong palbiyag. Anawaan ka lang arudan itay? Ngam imbis nga inayadam ti agpataray iti motor, saan mat taing karkaro mat apinartakan tinagmaneho? Di mo pa'y kayat. Kita man nakaawit ta adagos. Nagbeat sana ya. Apay ayang agdardaras ka. Di na kamin mawatan Patrick. Amom ka di delikado ti kastangar aramidam. Kasanon no maaksidente ta. Wano saan adamang dongpar ka data? Okay, sorry. Pasensya ka na. Kaya't ko lang mata makaawit ta na dagos. Angam... Una, tapno ado kumapay nga oras ti panagkadwata. Kat agkadwata mat agasawatan. Saan ka di? Iso nga agdandan natan.
Apay ka di aparikot ti oras ti panagkadwata ha. Di na kami maawatan, Gemma. Anya ti jak maawatan. Ibagam ngamin, iti kasta maawatak. Alas 7 ti agsapa asumrag ka iti pagadalan. Tap na mangisuro. Alas 4 kanto iti malam ang makaawid. Sumrag kakmat iti trabaho iti alas 8 ti rabi. Panunuto man na imbag. Kasla talo lang nga oras ti panagkadwata. Abak tapay kid din ti LDR iti kastoy a sitwasyon ta. Patrick. Kastoy ka di talaga ti agasawa. Imbes nga't adda ko mga adda oras ta iti tunggal maysa. Saan mat? Tad-ado ti oras ta iti trabaho ta. Nala, hustonan. Okay. Maawat akong ti kayat mo asawan. Pasensya ka na ni. Gemma. Okay. Quality time. Okay. Quality time, honey. Flowers for you, honey. Wow. Red roses. Happy Valentine's. Thank you, honey. Happy Valentine's too. I love you. I love you more, honey. Ala, umay kalumugan na iti motor. Ag-road trip taman. Kalpasan na mapantamangan iti paborito ma restaurant. Wow. Treat mo? Of course. Okay, go. Apay nagpasundo ka pa lang. Katadamat motor mo. Di mo kayat? Ha? Siyempre, kayat ko ha. Sigamat. Uy, itak lang manan ngagpasundoan niya. Masadutak namin ngagmaneho. Naglalambing lang naman. Ayaw mo? Okay, okay. Sana bale, taitalaang mat. Amok mat amabambanog ka iti night shift mo. Alawanan. Umay kanta makawid ta adagos. Kayat kan nga agkan kan arakupan. Anya? Sige, ngam inayada man ang tiag maneho, ne. Kadalan ka no partakam ti agpataray ti motor. Uwan ka na eh. Ala, lumugan ka, Han. Kita man, bagay ko mutlang da ito'y jacket ko ngayon regalo, honey. Nan? Kita akman? Sumango ka, kalpasan na, agtalikod ka. Kita. Wow, bagay mo launay, honey. Talaga ang maibagay mutlang iti kinagwapok. Siyempre, siyak tinagpili. Iso amay bagay unay kan ka. Ayos nanayunan man nga rodon ti pogi points ko na. Ngam to'y regalom kanyak ngay. Helmet mat. Helmet anang idulin iti kinapintas ko. Dahil tatin napilik nga regalo. Tapno protektaran na ti ulom. Saan ka tapno idulin na ti kinapintas mo? Agam, kaslakas dyan mutlangan Tapno siyak lang ti makakita iti kinapintas ti asawak. Anya? Ang ako lang tayo dyan, honey. Amok mo't asisyak lang ti lalaki. Ngagtagi ko iti pusam. Sana yan. Katuan, iso nga awan rumbang apagdanagam, Patrick. You're the man of my dreams. Wow! Nagpintas matan ti shoulder bag mo, Donna? Of course, friend. Ingkarigatak aginatang. Ngamin, awan mo't mauray ko amang irigalo. Anya? Gemma! Gemma! Oh, Insan Walter, apay ngagdardaras ka? At da nga min nakitak ang aksidente ang motor iti saan unay nga dayo. Kaslamot tayo motor ni Patrick. Imposible. Masiguradong anak kaawidan dahil iti kastoy nga oras. Uy, Walter, saan man at tila bagbagam? Saan anasaya at rabak day tanya? Saan na ka mang rabrabak? Panagkunakit sana ka nagbitut iti nakitak. Ay, awagan man kiti ni Patrick. Damagam na sa dino ti ayan na. Darasam! Mabit lang. Ay, sapay ko mata nagbidutak lang tinakitak. Di naman sumbatan tiyawag ko. Yan ada yung Diyos ko. Ala, awagam na ta. Aging sumbatan na. Man ang
Raquel. Apay akas damat ang titsura ni Patrick. Sigon iti doktor anang tamingkan ko, ana. Kumatos ka no ita, tikabsat ko. Anya, kumatos ko naman ang Raquel. Gemma, Patrick, amo ka bang mangagnag? Di mating ka rin madinak to panawan. Di mating ka rin nga agdanata agigatong palbiag. Pangaasi Patrick, di na kumamat panawan. Lumaban ka, Patrick. Lumaban ka. Anak lang dito'y sibay mo. Di ka tupulos panawan, Patrick. Anak ko, manong nga aldawan nga awan impapaw nagmo. Pangaasim tamangan ka kumamad. Amangan no anya pa'y ti mapasamakan ka. Gapoy ti saan mo apan panangan. Nana. Adda ka asit ti Diyos, anak ko. Amok adin abaybayan ni Patrick. Kasano no saanan ang makaring ni Patrick, nanang. Kasano no mapukaw ko ti asawag. Kasano agpayen, nanang. Di ka ngamin agpanunot iti kasta, anak ko. Ti aramidom kit di ita, kat dawatem ti panarabay ti Diyos anam arswa. Amo, kan mamati ak nga ispalan na iti pagkat ti asawam. Nanang. Ay, Diyak langit di ka ba alam no at danakas ang mapasamak kan kuan, nanang. Security CT scan result ni Sir Patrick. Ada blood clot iti utak na. Medyo delikado ti kasasad na. Saan lang nga may sa ti damage na, ma'am. Anya ti kaya ti asawan, doktor. No sana madaan iti puot iti unog ti 48 hours. Manipod ita. Pamangan no santo na makalasat. Angam no makapuot, iti imbagak nga oras. Ada posibilidad na asaarin ang makakita. Gaputan na apiktaran na iti urat a konektado iti matahan utak na. Tinapatag, agbiag ti kabsat ko, doktor. Doktor, orean niya pa'y ti mapasamak iti asawag. Awatag. Aklunag ti anyaman nga agbali na kasasaad na. Ay wanak aging gatong palbiag. Basta agbiag lang ni Patrick. Iso pa nga asiyo. Aramidan niyo kumaamin akabalan niyo amang ispal iti asawak, doktor. Amam ka di. Manipod impakita ni Walter ti Facebook account mo. Inayat kan. Nainlava ka dagos kan ka. Saan lang agapoy ti kinapintas ti langam. No diket gapoy ti kinapintas ti panagpuspusom. Saan lang day ta? Gapo pa iti kinasingpat kan kinagagat mo. Gapoy ti prinsipyom iti biyag. Anya ka kandi. Laglagi pa mga datapay lang dito yung ospital. Di ko mapanagimbag mo ti panunutam. Saan ka tatila ibagbagam? Pud na ti bagbagak. Ada ko mapabora dawatag. Anya day ta? Ibagam laan. Uray anya. Aramidag para kan ka. Di kayat ko. Kanayon kanto ko anaragsak. Jaksamat din matungpal ting karek. Nga ayatan kan ibatag ka. Kan agdan nata aging gatong palbiag. Aha. Anya ka din dagita nga ibagbagam, Patrick. Ibat patag kan ayatan ka unay-unay, Gemma. Anya ka kadi. Apay akas tamatan ti bagbagam. Agimbag ka pa'y.
Saan ka di? Agdan nata pa iti mabayag. Agingga ang maadaan ta iti anak. Pangasim, Patrick. Lumaban ka. Di ka kumamat maawanan iti namnama. Sika, kat siksikan to lang ti babae. Ngagtagi ko ay ti puso kan kararwak. Ay ayatan kan ipatpatag kaunay-unay. Dahit ako ti ka na yun lagipam. Agbiag ka pa'y, honey. Agbiag ka pa'y. Patrick! Patrick! Agring ka! Tagay na plagayam. Kunaklakit din no. Patrick, apay ngay, naglamiis matanti mati asawak. Patrick! Patrick! Doktor! Doktor! Patrick! Lumaban ka, Patrick! Pangaasim! Michael J., please. Apay nga ngayon saldang niyo, Doktor! Apay! Time of death. 10:35 a.m. Saan, Doktor? Saan? I-CPR yu pa yan. I-CPR yu pa di asawag. Saan yu asardangan? Aging ka nga agsubli di angas na. Pangaasi yu. Pasensya kayo, ma'am. Ginamit mi amin ang nakabalan mi tapno may spal ti pasyente. Nakita yung mat. 30 minutusan nga isi-CPR mi. Ngayon talagang awanan. Nalamit nga aking kalangan ni Jai tintin ti Diyos abiyag ti asawa yo. Sana po no dayta. I-CPR yu pa'y doktor. Pangaasi yu. I-CPR yu pa'y ti asawag. Gemma, agkalma ka kumalaang. Manang Raquel. Apay ngay. Awan aranamidan na giti doktor. Ibagam tay CPR na pa'y ti asawak manang. Mga asim. Husto na nading ko. Aklunan tayon ti amin. Aklunan tayon nga awanan ni Patrick. Saan? Saan na pudno dayta? Saan? Patrick! Ang subli ka! Patrick! Apay ngay matinak, Patrick. Apay. Kasangay ko ita. Ngamawan ka iti sibay ko. Nagsaor ka, Patrick. Nagsaor ka. Si nanay nakakan ayon tangagkan kanwa. Ngamapay a pinanawan akmadlaang. Intugot naglakuman. Anya ngay ti aramidek ita. Katawan kamatan. Gusto da itahan ako. Umay kanta agawitan. Umayon ti todo. Amangan no agsakit ka pa'y. Dahil tangarot ti kayat ko mapasama ka nanang. Kayat ko ba't ti matay? Gemma. Kayat ko ti matay. Di kas na makadanak matlang ni Patrick. Ay, anak ko. Anya laon ay tinagpasulak iti Diyos. Apay akastoy kasakit tilaklag amag ita. Apay nanang. Apay. Anya laon ay tinagbasulak kan ka. Tapno aramidam kanyak ti kastoy. Apay masapol nga alam ti asawag. Apay nga ti asawak pa'y laang tinakapasamakat ti kastoy. Apay! Saan anak ko? Saan arumbang asidaram ti Diyos? Amok, kan mamati ak nga da napimpintas ang plano na para kada kayo kinipat. Iso apang nga asim,
Di ka kumaagsao iti kasta. Nanang. Dawatom kit di ti panarabay na. Iti kasta kat iwanwan kan tulungan na kaamang lipat kan mga barwana para iti napimpintas ang masakbayam. Friend, no kasapulam ti kasarsarita, awagan na klaang wan. Amumat, one call away aklaang. Sige, friend. Kat agyaman na ka. Awan anyaman na, friend. Da kayo nga'y manang Raquel. Awan ti rin ba nga pagdanagam, Gemma? Itulod da kami ni Walter. Agan-anad ka kumakanayon, wan. Uray awanan ti kabsat ko. Kanay unam tulat na kuma ti umaidya balay. Sige, manang Raquel. Katagyaman ak unay. Ti kasayatan nga ramidem. Agi na nakainsan. Kita mo, nagdakkel ti kimutungam. Wan nga agpaiso, friend. Nasken nga isublim ti sigot aganay kay mo. Iti kasta, makasubli ka matan iti trabaho. Ken maysa, amok asan akayat ni Patrick abaybay am ti bagim. Sigurado ang maladingitan matlaang dayjay. No makita na ti panagladladingit mo. Cheer up, Gemma. Saan pa'y akanibusan ng tilubong ading ko? Maawatak ti marikrik na mita. Patsyag akabailam asarangatan da gito'y apanubok. Ada kami lang gito'y amang ipatpatag, kan mang suportakan ka. Dahita ko matikanayon mo alaglagipan, ading ko. Gemma, anak ko. Nakaarakop ka manan itiladawan ni Patrick, anak ka, frame. Aging kaita. Diyak pala ang maaklon nga awanan ni Patrick, nanang. Nagsakit a panunutan. Nga pagbit lang tintad ti Diyos a panagdan namin. Kaya't kumatan ti mata. Di ka kumamat ang sao iti kasta, anak ko. Siyak ti madandanagan iti kasta nga ibagbagam. Napainam ti Diyos kanyak, nanang. Aday takam anuhin, anak ko. Di naman laing palubos mat ngagdan na kami. Iti uray makatawan lang. Nagsaam, nanang. Nagsakit a panunutan. Anak, uray manupay nga aldaw dayta. Manu abulan, manu atawan, manu adikada. Agyaman tayo latay ti Diyos. Ngamin, impabulod na ni Patrick. Uray iti apagbiit laeng akan ito. Nana. Uray iti apagbiit laeng akan ito. Naginnayat kan nagbalin kayo anaragsak. Banag arumbeng na laeng apagyamanan tayo iti Diyos, anak ko. Nana. Amok amarigatan ka amang lipat. Nang runa kat nakasingsingpet day di Patrick. Amok nga atidog apanawan ti panagladingit mo. Aging ka nga aglunit ti sukat di tapusom. Angam saan mo kumanga ulitin pa'y a kwestyonaran ti Diyos. Di ka agong ungat kan kwanan. Di mo sidsidiran, anak ko. Nana. Ngamin, uray apagbiit laeng akan ito. Kat inted na kan ni Patrick. Saan ka di? Wen, nanang. Amoyo ka di. Ani Patrick ti kapintasan a regalo ti Diyos kanyag. Husto ka, anak ko. Di ka rumbeng nga umibat iti Diyos. Panunutom dagiti naragsak akan ituyo iti da iti Patrick. Kanayon mo kumaalaglag ipen. Nga da kami laeng ditoy amang ipatpatagken ka, anak ko. Jack may ladawan ti saem anariknak kadagidi agundaway. Aklunek at talaga asinidir ko ti Diyos gapu iti kasjay anapasamak.
Aging nga inot anaklon ko ti amin, babaan matlang iti tulong dagiti pamilyak, ken tattao anasinged kanyak. Kadagiti kakabsat adumdumngeg ken makangegpay iti padas ko, di kay agsayang iti oras, di kay agsayang iti kanito. Aging ga asibibiyag kayo pay ipakita ken ipariknayo ti panagayatyo kadagiti ipatpatagyo iti biyag. No adda saan nyo ang nagkikinnaawatan pagsasaritaan nyo, masapul nga ayatan ken ipatag mo dagiti tattao nga addalaeng iti asidag mo para ken ka. Ngamin, ditay ammo no kaano ti panangisubli tayo iti bulod tayo abiyag. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay tiing ka panangibasa ken panangyornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Gemma. Ken ka pagayam, Gemma. Maysa kadagiti ar-ara paapen ti maysa kada tayo ket maadaan iti ka forever. Saan kadi? Angem makapaladingit a panunuten nga awan ti forever. Ngamin bulod tayo laeng ti biag tayo. Ket iti anyaman nga oras mabalin a sublian ti Dios daytoy. Isu nga kabayatan nga adda pay oras, kabayatan ana salunat tayo pay, aging ga asibibiyag ken umang-anges tayo pay, ditay nga rod kumasayangan ti kanito ken panawen, nga it-ited ti Diyos kada tayo para laeng kadagiti negatibo a banag. Ditay ammo no aginggat kaano ti kaadda tayo ditoy lubong. Itanam tayo ken lipat dagiti napalabas asaan a nasayaat. Agpakawan ken mamakawan tayo. Kang runaan iti amin, iparikna ken ipakita tayo kadagiti partner tayo. Asawa, pamilya ken gagayem tayo ti panagayat ken panagyaman. Alakastan pagayam, Gemma, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y laang programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.